Kha sajaknai kha yokjaknai mangpili kasawui phaikya tangi chanai Kiran mala debormani nok nukhung watwi nokbaro subai kwlangma bai tabuk nokhasi nukhung tongthai chathai kwrwi bokhorok bomnani thunani chanani kwrwi wngwi tongjak khanga yak sungwi mokoli mukti kwlaiwi mukti reke khlaiwi kabwi tongjak o koktuma no khwnawi daigabari jumia tilar amchaio thangwi kha gwnang maya gwnang Montri Brisheketu deborma bai Robindra deborma borokni je mansak tin tei rang chubamung yaphari kya koktuma bisingtwi obono saimankha kha tongkha hingke maya tongkha hingke dophani samung tangnai hingke bebak no samung chao hwnwi kok sai khwnarwkha Kiran mala deborma tang kok saka khwnawi naidi didi report Nobar news. Korban? Na kon to ऐसा ना Amnimu Ramsongko Jumia Ninmu किरण माला Kiran Malana Watwi bai phaima bagui chini belazar kamini Kiran mala debormani nok baima bosung khobor mankha manma logino sung bono sorkari babe DCM hoite rangbo kitsa subajaka tei mia 3.5 ban 3 pairo horjaka sung personally borni je nok baima no nugui khairokmani bagui gai tini apatoto boni nok snamnani bagui sorkari babe bono nok rijak tongo ka nok paisugiyako ka nok bo phano apatoto tin sakauri tongdrop ব্যবস্থা খাইনান bagui chungniya sariko 3.5 ban 3 pairo horka chini borong gonang Robindra deborma tei angni ji baithang ingkai financial chini amche jara luku tongnai rok omahai nok baikha kai Watwi bai Nobar bai phaikha chung sabsomai chung chini lukurok no logrinani bagui ready tong.